Il devait être 1 heure du matin. Tu avais passé la nuit à errer dans les rues de Paris avec tes amis. Vous étiez ivres, heureux de vous retrouver. Toi, tu les guidais, les entraînant le long des quais de Seine, fier de leur montrer ces paysages dont tes yeux s'étaient fatigués par habitude. À 1h20, vous vous êtes dirigé vers une boîte gay dans le Marais. Vous marchiez en savourant les souvenirs que vous étiez en train de fabriquer, déjà grisés par l'idée de ce qui vous attendait, les rires, l'alcool, la musique, les gens collés les uns aux autres, et les heures qui coulent sur vos corps. Toi, tu espérais trouver un mec pour t'amuser 1 heure, histoire de sentir quelque chose. Eux, plaisantaient sur leur rencontre avec cet univers queer que tu affectionnes tant. Ils sont hétéros. Toi, tu es pédé. C'est marrant. Tu es la touche exotique, le folklore. Plus vraiment un mec, pas vraiment une meuf non plus. Un entre-deux comique. Devant l'entrée de cet endroit dont vous aviez tant parlé, le videur vous fait comprendre d'un simple geste de la main que non. Pas ce soir, pas vous. Alors vous errez dans les rues adjacentes, à la recherche de la bouteille que vous aviez cachée avant d'entrer. Et c'est là que vous les rencontrez. 2 hommes, blancs, la trentaine, bien habillés. Vous discutez sans rien attendre de la conversation rendue lourde et bancale par l'alcool qui coule dans les veines des inconnus. L'un d'eux t'attire sans que tu en prennes vraiment conscience. Lui, en revanche, t'a repéré dès qu'il a compris que tu étais gay. Vous vous décalez sur le bord de la rue. Elle est presque vide. Le seul bruit, c'est celui que font tes amis qui parlent encore avec l'autre type, leur éclat de rire qui flotte jusqu'à toi, coupé par les mots pâteux de l'homme en face de toi. La discussion glisse, lentement, inévitablement. Comme si quelque chose vous tirait vers un terrain plus sale, plus brut, vos envies, vos corps. Tu répètes que tu n'as pas envie, pas ce soir, pas comme ça. Mais lui insiste, encore, toujours. Et l'angoisse commence à remonter le long de ta colonne vertébrale. Tu ne bouges pas encore, il est trop tôt. Tu ne veux pas faire de scène, tu ne veux pas comprendre, tu te laisses faire. Alors, simplement, d'un geste anodin, simple, précis, presque délicat, il glisse sa main dans ton caleçon. Il t'attrape, lentement. Il te tient, il commence à te branler. Sa main froide sur ta bite qui durcit. Ton corps réagit malgré toi. Tu bandes. Et pour lui, c'est une preuve, une permission, comme si ton silence et ton corps valaient consentement sans avoir à le prononcer. Tu vois sur son visage qu'il commence à prendre du plaisir, que tu ne sois plus que son objet, que ta bite te soit dépossédée, qu'elle soit empoignée et agitée par sa main glaciale. Tu devines dans son sourire, dans ses yeux, dans les reflux de son haleine, dans les moindres traits de son visage qu'il jouit d'avoir mis la main sur ce qu'il cherchait. Et toi, tu restes immobile, pétrifié. Que la terre s'ouvre sous tes pieds, que les 10 plaies d'Égypte s'abattent sur toi, que le soleil te réduise en cendres, tu ne bougerais pas. Tu en es incapable. Le temps cesse sa course. Enfin, après quelques secondes qui résonneront toute ta vie, tu te dégages. Tu pars rejoindre tes potes, et tu fais comme si de rien n'était. Tu refuses de regarder ce qui vient de se passer. Tu balayes d'un geste la fêlure qui vient de sourire en toi. L'homme te rejoint, tu ne l'en veux même pas. Lui si, tu lui as refusé la possibilité de jouir. Mais même ça, tu ne comprends pas. Au bout d'un moment, vous repartez avec tes potes en laissant seuls les 2 inconnus. Rien ne s'est passé. Il faut le taire, pas faire de bruit, trouver une blague, une anecdote. Rien qu'un sujet propice à l'humour pour maintenir l'ambiance de la soirée. Non pas que tu t'en convainques, mais que l'idée même d'avoir été victime t'est étrangère. Tu es un homme, ça se fait pas agresser. Puis la nuit continue comme toutes les autres. Vous rentrez quelques heures plus tard, vous dormez. Et les mois passent sans que rien de cette scène ne remonte à la surface. Jusqu'au jour où ça revient, sans prévenir par hasard. Et soudain, tes souvenirs se retournent contre toi. Ce qui était une nuit banale devient un marécage de crasse, de dégoût, de colère. Tu en parles à tes amis, ceux que tu pensais être les plus proches. Et sans leur gueuler que tu vas t'ouvrir les veines, la plupart oublient vite que le soir tu t'endors avec l'envie de te couper la bite pour arracher de ta peau la mémoire de ses mains froides. Non pas qu'ils s'en foutent, mais que l'ignorance est bien plus confortable que d'avoir à subir les lamentations d'une personne qui n'a pas su réagir à temps. D'un sous-homme parce que pédé a agressé. Certaines restent, celles qui ont le courage de regarder ce que tu portes. Elles seront là partout où tu tomberas pour t'aider à te relever, alors que les autres continueront leur route, sans se soucier du corps que tu viens de perdre. Alors tu t'acharnes à transformer ça en quelque chose. Des pansements mal cousus sur une plaie qui continue de saigner.
Tu t'écorches pour créer pendant les heures d'insomnie, parce que la nuit murmure ce que le jour refuse de dire. Mais la fissure revient toujours. Elle revient pour déchirer chaque espoir que tu tentes de construire le jour, pour que la nuit te replonge dans cette mer de noir. Pour que dans ton lit les mains reviennent, pour que ton corps ne t'appartienne plus. Et chaque fois que tu baiseras, chaque fois que tu sentiras en toi la moindre envie, à chaque fois qu'une personne te touchera, à chaque pelle que tu rouleras, à chaque bite que tu suceras et qui t'enculera, les images reviendront dans le vacarme de l'oubli et la fureur du silence. Toute ta vie et toute ta mémoire seront marquées au fer rouge par cette sensation d'arrachement. L'odeur de cette nuit et le goût de la haine qui remonte. Tu sais aussi que rien ne te permettra un jour de mettre au courant l'homme qui t'a arraché ton corps. C'était un inconnu que tu as tant l'impression de connaître à présent, mais tu restes à ses yeux un coup manqué, un mec qui n'a pas pu enculer, qui n'a pas pu sucer, un body count de moins. On te proposera d'aller porter plainte aussi, et tu riras, car malheureusement tu connais les dédales de la justice et le courage que cela suppose. Tu sais aussi que la justice est sourde aux cris des victimes et qu'elle préfère s'attabler à la table des bourreaux. Alors tu continues. Tu forces les mots pour qu'ils deviennent un miroir. Tu créeras des images pour capturer ta mémoire, la fixer sur un support que tu maîtrises pour prendre possession de ton corps. Tu t'acharnes à recoudre ce qui ne tient plus. Tu cherches à raviver les cendres de ta mémoire. Et pendant un moment ça marchera. Un moment seulement. Mais les plaies se rouvriront et avec elles tout le plus giclera en transperçant les pansements du temps. Puis il faudra recommencer, encore et encore, pour que la lune, un jour, cesse son chant.